بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداه إلى يوم الدين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, баха: «صيام يوم عرفة إني أحتسب على الله أن يكفر السنة التي قبله والتي بعده». Ӏарафат дийнахь марха кхабаро, Ӏарафат дийнахь марха кхаьбболчунна а АллахӀ Делера сатуьйсуш, АллахӀ Делера дог дохуш ву-кх ша, АллахӀ Дала а дӀадахана долу шера а, тӀедогӀун долу шера а цуьнан къиношна а гечдаре а сатуьйсуш ву ша, Ӏарафат ден чохь цо марха кхаьбча. И Ӏарафат де Зулхьиджат беттан исолгӀа де ду. Элчане, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хаьттина Ӏарафат дийнахь марха кхабар хьокъехь. Элчано баха, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «يكفر السنة الماضية والباقية». Муслима дийцина хьадис ду и. ДӀадахана шар чохь а, тӀедогӀун долу шар чохь а долу къиношна а гечдо аьлла. Ткъа Ӏелимчу наха а, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу хьадисехь и марха кхаьбча гечдо аьлла долу къинош кегийра къинош ду аьлла. И кегийра къинош а, дӀадахана шар чохь а, тӀедогӀун долу шар чохь а кегийчу къиношна а гечдайтарна цхьа бехкам бу аьлла. Кхечу хьадисашкахь хьахийна болу. И муьлх бу? Даккхийчу къиношах стаг ларвалар ду. Даккхийчу къиношах стаг ларлуша, цо Ӏарафат дийнахь марха кхабахь, дӀадахана долу шар чохь а, тӀедогӀун долу шар чохь долу къинош а АллахӀ Дала гечдеш ду цунна. ХӀунда аьлча Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхечу хьадисехь баха, Муслима дийцина долу: «الصلوات الخمس والجمعة إلى الجمعة ورمضان إلى رمضان مكفرات لما بينهن إذا اجتنبت الكبائر». Адамо дийнахь пхиъ фард ламаз дахь, оцу пхиъ фард ламаз юкъахь цуьнан легна долу кегийчу къиношна АллахӀ Дала гечдо. Адамо шина кӀиран чохь ши рузба ламаз дахь, оцу шина рузба ламазна юкъахь йолу хан чохь цуьнгара легна долу кегийчу къиношна АллахӀ Дала гечдо. Иштта адамо шина шар чохь шиъ мархи бутт кхоччуш кхаьбча, оцу шина мархи бутт юкъахь легна долу кегийчу къиношна АллахӀ Дала гечдо, «إذا اجتنبت الكبائر», даккхийчу къиношах и адам ларлуш, цо и Ӏибадат дохь. Цундела Ӏелимчу наха Ӏарафат дийнан хьокъехь деана долу хьадис а, иштта окху хьадис тӀе а даьхьна, Ӏарафат дийнан чохь марха кхабаро а, шина шар чохь а долу кегийчу къиношна гечдо, даккхийчу къиношах адам ларлохь аьлла. Йовмул Ӏарафат Ӏелимчу наха уггар дезагӀа долу де ду аьлла. ХӀунда аьлча Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, баха оцу Йовмул Ӏарафат хьокъехь: «ما من يوم أكثر من أن يعتق الله فيه عبدا من النار من يوم عرفة». Цхьа а де ма дац, АллахӀ Дала шен чохь а жоьжахати чуьра нах хьалабохуша, Ӏарафат ден чохь санна дукха. Ӏарафат ден чохь уггаре а дукха АллахӀ Дала жоьжахати чуьра нах хьалабоху ялсамани чу бохуьйту. Уггар дукхах шар чохь АллахӀ Дала жоьжахати чуьра нах хьалабохуш йолу де Ӏарафат де ду аьлла Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Муслима дийцина хьадис ду иза. Ткъа цундела цунах билгалдолу вайна Ӏарафат де деза хилар. Ткъа Ӏарафат дийнахь марха кхабар а, къаьстина а, хьаьж цӀахь воцуш, и хьаьж дан вахана воцучунна ду аьлла Ӏелимчу наха суннат. Дукхах болчу Ӏелимчу нахана гергахь, хьаьж цӀахь волчунна, хьаьж дан вахана волчунна Ӏарафат дийнахь марха кхабар суннат дац, амма хьаьж цӀахь воцуш, шен цӀахь волчунна оцу дийнахь марха кхабар деза суннат ду. Хьаьж цӀахь волучу хенахь цунна кхабар суннат ца хилар а, цу хьокъехь Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхаьбна дац аьлла деана хьадисаш ду. Царах цхьаъ Маймунат дийцина, АллахӀ реза хуьлда цунна: «أن الناس شكوا في صيام النبي صلى الله عليه وسلم يوم عرفة». Наха Ӏарафат дийнан чохь Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, марха ду теша я дац теша аьлла шек буьллу хилла. «فأرسلت إليه بحلاب». ТӀаккха Маймунатас вахийтира цига цхьаъ кеда чохь шура а эцна. Элча волчуьнга Элчан шура эцна вахийтира. «وهو واقف في الموقف», Ӏарафатехь Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, лаьтташ волуш. «فشرب منه والناس ينظرون». Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу кеда чуьра шура мелира нахана, нах цуьнга хьоьжуш болуш, нахана и гуш волуш. Ткъа цунах билгалдолу вайна Ӏарафат дийнахь хьаьж цӀахь волчунна марха кхабар суннат ца хилар. Иштта Ибн Ӏумара дийца, АллахӀ реза хуьлда цунна: «حججت مع النبي صلى الله عليه وسلم فلم يصمه». Элчанца, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьаьна хьаьж цӀахь вара ша, Элчано йовмул Ӏарафат дийнахь, Ӏарафат дийнахь марха ца кхайбира аьлла. Иштта Абу Бакр Сиддикъца а вара ша, Ӏумар ибн Хаттабца а вара ша, Ӏусман бин Ӏаффанца а вара ша, цара цхьаммо а Ӏарафат дийнахь марха ца кхайбира. «وأنا لا أصومه», баха цо. Ибн Ӏумар, ша а ца кхобу и. ولا آمر به, и кхаба аьлла цхьаьнниг омра деш вац ша, ولا أنهى عنه, ма кхаба аьлла нахӀ а ца до-кх ша, бах цо. Ӏарафатехь хьаьжцӀахь волчунна а даже. Цундела оцу шина хьадис тӀе а доьгӀна а, дукхах болу Ӏелимаш наха а, хьаьжцӀахь волчунна, хьаж дан вахана волчунна Ӏарафат дийнахь марха кхабар суннат дац аьлла. Делахь а, Ӏарафат дийнахь хьаьжцӀахь волчунна марха кхабар суннат ца хиларо ца гойту вайна, цуьнан къинош гечдан цигахь Ӏамал яц алар. И ца гойту вайна цо. ХӀунда аьлча Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏарафатехь лаьтташ волуш Элчано Билале элира: «يا بلال، أنصت لي الناس». ХӀай Билал, нахе шега ладогӀа ала. Элча цхьаъ ала дагахь хилла нахе. Ткъа Билале аьлла, нахе шега ладогӀа ала аьлла. Ткъа Билалс кхайкхам бира: «ХӀай нах, Элча цхьаъ ала гӀерташ ву, ладогӀа Элчане», аьлла. Ткъа Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира: «معشر الناس، أتاني جبريل عليه السلام». Жабраил малик дийнера ша волчу аьлла. «فأقرأني من ربي السلام». Сан Делера соьга салам-маршалла деира цо. «وقال», Жабраил малик элира шега, бах Элчано: «إن الله عز وجل غفر لأهل عرفات». Оха Ӏарафат лам тӀехь кхуза хьаьжцӀа баьхкина лаьтташ болчу нахана АллахӀ Дала гечдина ала. Ткъа Ӏумарс хаьттира цигахь лаьтташ волу: «يا رسول الله، هذا لنا خاصة؟ ХӀара Ӏарафатехь болчарна гечдар вайна къаьсттина вайна дуй яра? Хьо тхуна юкъахь ву аьлла, вайна дуй те, вайна дуй яра, я массарна ду иза?» аьлла. Хаьттира Ӏумарс: «Къаьсттина вайна ду хӀара?» аьлла. Ткъа Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира: «هذا لكم ولمن أتى من بعدكم إلى يوم القيامة». И АллахӀ Дала гечдар шуна а ду шуна, къематде даллалц кху Ӏарафате мел веана волчунна а, хьаж деш кхуза мел веана волчунна а ду шуна аьлла. Ткъа цундела хьаьжцӀахь волчунна Ӏарафат дийнахь марха кхабар цунна суннат ца хилча а, оцу хьаьжцӀа вахана кхоччуш дан ма-деззара а хьаж дича, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхечу хьадисехь билгал ма-даккхара, нанас денорах терра а къинойх цӀанвелла цӀа вогӀуш ву цигара. Иштта дукхачу хьолехь кхоллуш цхьа хаттар ду, къаьсттина зударшна гергахь дукха а кхолло и хаттар. ТӀаьхьа кхаба дезаш фарз марханаш долуш, Ӏарафат дийнахь я Ӏашура дийнахь а марха кхабар хьокъехь. Я хьалхара шайн фарзанаш кхобур ду шаьш, я и Ӏарафат кхаба мегар ду шайна аьлла хаттар кхолло дукха. Цу хьокъехь Ӏелимаш наха ихтилаф ю. Шен кхаба дезаш долу фарз марха хьалха доккхур ду цо, Ӏарафат кхаба а ца кхобуш, я Ӏарафат кхобур ду цо. Цхьаболчу Ӏелим наха фарз марха хьалха даккха деза аьлла. Иштта кхечара цу дийнахь фарз марха аьлла цо нийят дича, и фарз марха хуьлу цунна, кхочуш хуьлу цунна, и Ӏарафат дийнахь цунна марха хилар бахьана долуш, Ӏарафат дийнахь марха кхаба ял хуьлу цунна аьлла. Иштта кхин а Ӏелимаш наха шен аьтту балахь Ӏарафат дийнахь Ӏарафатан къаьстина марха кхаьбна, цул тӀаьхьа а хан ца йолуьйтуш, шен кхаба аьтту хир балахь, шен фарз марханаш дӀакхаба аьлла. Декъа цӀена Ӏарафат дийнахь суннат марха кхаьбна шен, цул тӀаьхьа тӀедогӀуш вукху деношкахь дукха хье ца долуьйтуш шен фарз марханаш дӀакхаба аьлла. Шайх Ибн Ӏусаймин баха: «من صام يوم عرفة أو يوم عاشوراء وعليه قضاء من رمضان فصيامه صحيح». Йовмул Ӏарафа хуьлийла иза, я Йовмул Ӏашура хуьлийла иза, Ӏашура де хуьлийла иза, я Ӏарафат де хуьлийла иза, цу дийнахь чохь шена тӀехь кхаба дезаш фарз марханаш долуш, цу дийнахь чохь марха кхаьбна волчун марха нийса ду баха. И марха кхоччуш ду баха. «لكن لو نوى أن يصوم هذا اليوم عن قضاء رمضان حصل له الأجران». Делахь а, оцу йовм Ӏарафат дийнахь цо нийят дахь, цуьнан даг чохь доькхуш марха кхаба цо нийят дахь, декъа цӀена доькхуш марха кхаба цо, фарз марха шен кхаба цо нийят дича, ши ял хуьлу цунна баха Ӏусайминца. Ӏарафат дийнахь марха кхабарна ял хуьлу цунна, я Ӏашура иза далахь, Ӏашура дийнахь марха кхаба ял хуьлу цунна, доькхуш долу марха тӀера долу цунна, цунна ял хуьлу цунна. Шиъ хуьлу цунна. Цо нийят муха до? Цуьнан дагахь нийят хуьлу доькхуш марха кхаба аьлла, нийят цуьнан дагахь хилча а, и доькхуш марха кхочуш хуьлу цунна, Ӏарафат ден чохь и марха нисдалар бахьана долуш а, Ӏарафат ден ял хуьлу цунна. Делахь а, Ӏарафат де ша а кхаьбна, цул тӀаьхьа доькхуш марханаш дӀакхабар гӀолехь ду аьлла цхьаболчу Ӏелимнаха. Оцу ден чохь, Ӏарафат ден чохь, Ӏарафат де ша кхаба а кхаьбна, цул тӀаьхьа доькхуш марханаш дӀакхабар дезох ду, гӀолехь ду аьлла цхьаболчу Ӏелимнаха. Иштта, къаьсттина окху шарахь цхьа хаттар кхоллало. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисехь, пӀераскан де рузбан де деккъа цӀена а, цул хьалхара, тӀаьхьара марха ца кхобуш, ша даккхий марха ма кхаба аьлла деана. Ткъа окху шарахь вайна ма-хаъара, кхана Ӏарафат де ду вайна, пӀераскан де нисло иза. Ткъа цу хьолехь хӀун ду? Ӏелимчу наха оцу хьолехь марха кхабар хӀума дац аьлла. ХӀунда аьлча Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ма кхаба, пӀераскан дийнахь ша даккхий ма кхаба аьлла долу, и пӀераскан де ша ма даккха аьлла долу марха, шен цхьа а бахьана доцуш долу марха ду аьлла. Амма Ӏарафат де хуьлийла иза, я Ӏашуро де хуьлийла иза, я через день стаг марха кхобуш хьавогӀуш ву, пятницехь цуьнан марха нисделли, цул хьалхара, тӀаьхьара дерг ца нисделли цунна, тӀаккха оцу хьокъехь хӀумма а дац, оцу хьокъехь кхаба мегар ду аьлла. Оцу хьолехь кхаба мегар ду аьлла. ХӀунда аьлча шен бахьана ду оцу мархин. Через день марха кхабар шен тӀе а лаьцна суннат долуш хьавогӀуш ву иза, я Ӏашуро де нисделли иза, я Ӏарафат де нисделли иза, цундела и пятница нисделлехь а, цул хьалхара, тӀаьхьара марха ца кхобуш а, цу дийнахь чохь и марха кхаба мегаш ду аьлла Ӏелимчу наха. АллахӀ Дала а вайн мел долу къинош гечдойла вайна. АллахӀ Дала а Ша реза волчу новкъа дохийла вай. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.